Ya, tidak hanya tarif tiket pesawat yang dikeluhkan masyarakat karena terlalu mahal, pelaku usaha logistik pun mengeluhkan kenaikan tarif biaya kirim barang-barang logistik yang menggunakan pesawat. Sekjen Asosiasi Pengusaha Logistik dan Forwarder Indonesia Akbar Johan mengaku kenaikan biaya kirim logistik menggunakan pesawat selama 3 bulan terakhir telah naik hingga 300%. Jika kondisi ini terus berlanjut, maka Akbar khawatir akan berdampak pada sektor logistik nasional. Selain itu, kenaikan tarif biaya kargo ini juga akan berdampak pada perekonomian secara keseluruhan, salah satunya inflasi. Pasalnya, kenaikan biaya kirim tentunya akan dibebankan kepada masyarakat pemilik barang. Dapat. Akhirnya kan potensi inflasi semakin tinggi. Begitu airline menaikkan harga 100%, 200%, 300%, tidak mungkin perusahaan logistik menanggung kenaikan itu. Akan dibebankan kepada pemilik barang. Pemilik barang akan menaikkan lagi HPP-nya kepada masyarakat pengguna langsung. Sehingga apa? Potensi inflasinya pasti akan tumbuh. Nah, ini yang tidak diperhitungkan oleh operator-operator tadi, maskapai.